En un bosque encantado vivía una semilla mágica llamada Celia. Un día, Celia sintió un cosquilleo y ¡puf! Se dividió en dos. Sorprendida, Celia vio que ahora tenía una hermana gemela. «Hola», dijo su hermana, «soy Celi». Juntas exploraron el bosque, multiplicándose y creando un jardín de flores brillantes. Pero un día, una nube oscura cubrió el cielo. «No teman», dijo un sabio búho, «la división es parte de la vida». Celia y Celi comprendieron que su magia era compartir y crecer. Y así, el bosque floreció eternamente. Recuerda, siempre comparte y crece. Dale like y comenta.